Ume lapha kuleli bhola, singakubona futhi lokho. Uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka. Speed point, speed point, Kalakatha! Nayo leyo mpahla. Waze kwaduma izandla, kwaduma ihlombe, kwaduma izandla, kwaduma ihlombe, kwaduma izandla, kwaduma ihlombe, kwaduma izandla, kwaduma ihlombe, kwaduma izandla, kwaduma ihlombe. Kwaduma izandla, kwaduma ihlombe. I-speed point futhi. Siqale samathepha i-speed point. Manje siyaswipe i-speed point. Mamelodi Sundowns ihamba phambili ngamagoli amabili ke manje kaLucas Ribeiro. Sona ke i-speed point, siyathepha, siyaswipa, siyathepha, siyaswipa. Shiye kamnandi liyabhola neyomayema, liyasithola i-speed point, siyayilungisa i-speed point, iyadlala TV. Amakata, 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 amakati. Atsho vele siyabe sibhadire, atsho vele siyabe sikhokhile.